dak nelitum, neli oso ako pen nani ta dak nangjuiver titi. Bihek ko hedi. Nelitum dak pen bi kenam ponpi ne ta ning dolang. Anke non ke mepik alam lo, kadokave ta Karbi Anglong adang isi lapen Dima Hasao anta non ke chinilap lo. Ilitum Sixth Schedule lapen Sixth Schedule pangtang titi lapen ke ilitum la law ateng jat ta klemkle te ilitum adet ke kevirlo, labang chini pemelo. Lasi pini ta dak don 65 amuluk atum dak APHLC along nangjoin dundetlo. La BJP pen, kadokave BJP pen, lapen BJP atum nangkhangdunlo, seta BJP atum khang un-edetlo. Lapen ke dak rong sirkep arong asar atum ta dak nelitum alongsi nangdodunlaplo, nangjoindunlaplo. Keme alam lo, lake mepik alam lo. Athema non nelitum APHLC pen ke det kacherai lapen khei kacherai akam loksi nelitum keklem lapen laphan loksi election ta ka-contest dun. Lapen election hai ansi kam keklem un longji ke di, la kam keklem longji, lasi nelitum aphan la KC arjan along, EVM along, number 4 along dei, last ala kejutsi along, number 4 alongsi KC doji, neli men doji, haladak bersi APHLC aphan pehaipo pusi kadokave ta KC arjan along bersi neli APHLC aphan pehaipo pusi kadokave ta chesik pemelo. Tangte kehai. BJP pen ke Amarsing Tisso, Amarsing penang arat kekroi atumsi lasi Amarsing Tisso ansi alangliphansi arat atum kekroilo. Lapen APHLC asong pen amen alang nangliphansi rat atum penang an amuluk atum kroilo. Lasi la BJP pen APHLC ko-an kacheprek dolo? BJP ke lake det kachojor. Lapen khei kachojor, latum abangke. Non heta neli thanlo ke di, ilitum serkli ra monit aphan keso ta pemenang pu ta klem longle. Arlo si kaselam thu. Lapen longri kep ta kachojor. Lapen council ta government, Assam government arideng si kahodai. Lapen ke longle apatta ta keche atum aphansi kepi. Lapen ke voter list ta keche atum amen si kapedo. Lapen ke contract anta keche atum aphansi pi-et. Sakori anta keche atum aphansi pilap. Non nangli neli apor avedet si ningjejedetlo. Dei, chuning het, bang 1345 master appoint lo. Halaso angbong Karbi atum aphan bang 59 et. Keche pen Kuki atum bang hini, Rengma atum inut, kadokave bang 62 vet tribal atum aphan kepi. Seta Sixth Schedule ateng ke la bang 1345 ta tribal saise nangji. Ante lake BJP atum akam lo lake. Tribal atum aphan sakori ta pingtungte. Kapiduk akam loksi keklem. Lapen ke alanglitum PGR, VGR along pen ta alanglitum eviction haihe. BJP atum ke. Lapen hala ka-eviction ji apot bang Muna Chauhan pu an kangton la Karbi atum aphan lapen Tuliram Ronghang aphan. Alangliphan la Muna Chauhan aphan ta arrest haihe latum ke. BJP atum ke. Lasi lake kaprek ke lahelo. Nelitum abangke High Court anta damthu nelitum abangke. Case chepehaidet nelitum abangke. Nelitum ke keche atum angno ta nangtum aphan nangphlungji pu ta ningje hai. Atum het ta nelitum Haflong town angbong. Nelitum Bongo Sena go back pu ta kehanglo nelitum ke. RSS go back pu ta nelitum kehanglo hadak ta. Tangte la nanglitum sitame ahavar tin ta lason amei meeting do dampiklo. Lasi la Rongkhang ahavar pen tame nangli ko-an ning chethe, ko-an percent longponji? Rongkhang atum abangke lake chinithu muchotlo ke di ilitum Rongkhang asor abangke. Ilitum abangke Rongkhang pulote aphrang ahut ke Rongkhang pulote laso Rongkhang chot kalidet mati hodi. Hapu Bethian ta Rongkhang lang ke di. La Rongkhang ke itum ke chini-olo. Lasi Rongkhang ta lake ilitum alongsi dolo. Rongkhang ta Karbi aso pevir nang pu ke mathathe ke ante. Lapen sir, aphrang ke MP delegate pulo tangte kaprek rachiri asong atum ke Hemprek amen si manifesto along Hemprek amen an ketok pen sita non pining MP election kilik along pi pusi kaprek party atum Hemprek amen an pen ta hem manifesto along ketok. Athema latum aphrang pen pachobei bomlo ke di, lapen non abang pachobei un-edetlo. Apade Assamese atum pu misa kotha theng suti pu ke di. Jutkoklo akeng. Akengkam jutkoklo dak ansi. Non alanglitum aphan BJP high command atum nanglitum autonomous state hang tame pu, pupe, hangri pusi halatum kepu. Lasi alanglitum tok haihedetlo. Ketok anta tok haihedetlo. Ningje ta ningje haihedetlo. Lapen slogan ta hang haihe. Lapen lason thakthaksi kedamtang MP aticket Amarsing Tisso longdet pen power aphuthak ningjelo lapen Article 244(2) along abang power chetokdaklo, labangso aphuthak aphong aphong ningje ra labangso aphuthak pisi nang. Article 244(2) pu, Article 244A pule. 2 pu kali ke, alangli kachinine apotlo, alangli BA ta pass pe pu bo. La apotlo. Alangli news non pe news lason ningje pu non Karbi Anglong arat nang sining chethon alang. Lake ning chethethelo jokta. Lasi Amarsing Tisso aphan ke perem nang pusi hangjolo kente.